Rebuild and Restore YouTube channel ngaina a ana en zelte, midangte khualna a hiai video kipost te ana share sawn zelte tungah a masa in kipahthu ka hon gen ahi. Tuni in gingtute hi in, gingtu hiloute adia leh gam poimoh mahmah, gingtute'n i Bible ua i sim khak sek uh, gingtu hiloute'n leh civilization hong kipatna chi a a poimoh ngaih mahmah uh, Mesopotamia gam toh kisai neuchik bek sut khawm le chi ihi. Thuk lua a sut kisawm lou ahi a, Bible i sim chiang a hon panpihtu ahih khak leh chi a, eite'n i theih di ua poimoh i sak tan lel khong sut ding ihi. Tulai khovel ah hiai Mesopotamia gam i chih koi lak a om hiam chih map apat i en masa ding. Eite tenna India gam hiai ah a om a, Mesopotamia gam hiai lak ah a om ahi. Tulai khovel ah Iraq leh Syria te kha nidang a Mesopotamia gam ana hi ahi. Mesopotamia i chih kha lui kikal a om chihna ahi. Hiai a lui kichite kha Tigris leh Euphrates luite genna dan a kizang ahi a. Himahleh a kizat tung a chu hiai a Euphrates lui leh Khabur lui kikal genna dan a ana kizang ahi. A nung a hiai kha Tigris leh Euphrates luite genna a hong kizang chih dan ahi. Hiai ah Tigris lui a om a, hiai ah Euphrates lui a om a. Hiai lui tegel tehtuah a gam a om khak ziak a Mesopotamia kichi ahi. Hiai Tigris lui leh Euphrates luite toh kisai ahihleh hun paisa ah ana kisut khin ta a, a en utte'n hiai video pen ana et theih ding ahi. Mesopotamia gam north lam ah Assur te a om uhi. Bible ah Assyria kichite kha ahi. A lailak sim vel ah Akkad te teng ua, hiai lak ah Sumer te teng uhi. Hiai Assyria te tenna lak ahihleh tang gam ahi a. Huaiziakin mite adia poimoh suang leh sing chihte kiningching tak nei uhi. Hiai lak ah van vuahtui a tam ziakin lou bawlna dingin luitui poimoh lou a, a utna munmun uah bawl thei uhi. Hiaite'n midangte toh tenkhawm chih khong ching khollou a, tangten tangpi uhi. Hiai lak ah Akkadians leh Sumerians te a langlang a pai louin mun khat a ten det dan hon pan ua. Tua ban ah tangten louin a mipihte uh toh tengkhawmin khopi khosakna hon pan uhi. Hiai Akkadians mite bel ngaman mi leh lou bawl mi ahi tangpi ua. Sumerians te'n leh gamsa khong manin lou chihte khong leh bawl uhi. Hiai Mesopotamia gam bel lum petmah a, north lam ah vuahtui tam mahleh hiai a tolam ah vuahtui tawm petmah hi. Huaiziakin lou bawlna ding a tui a poimoh ziak un hiai Euphrates leh Tigris lui kiangte ah teng tangpi uhi. Ahia hiai luite a tuite a luan niam mahmah ziak un tui a tawm chiangin lou bawlna dia tui lak haksa a, luitui a tam chiangin lah luang let zelin a inn leh loute uh suse zel hi. Huchi hinapi in hiai mite hong lohching mahmah in hong khosuak ua, a kim leh kiang ua om Zagros tanggam mite khong leh gamkeu gam mite'n eng in haza mahmah uhi. Khosakna a hong lohchin kia uh hilouin, laigelh lam a leh ana advance mahmah uh ana hi dan ahi. A khopi thupite uh hiaite ahi: Eridu, Ur, Uruk, Lagash, Kish leh Nippur chihte khong ahi. Hiai Mesopotamia gam ah kumpi lalgam minthang mahmah nih om ua, i Bible ah leh i sim kha mun mahmah mai uhi. Tuate ahihleh Assyria leh Babylon ahi. Assyria lalgam hiai lak khong ahi a, a khopi minthangte uh ahihleh Nineveh, Kala leh Assur te khong ahi. I theihna uh behlapna din hiai gen le, Israel kumpi Solomon khitin Israel lalgam seh nih hong kisuah hi. North lam ah Israel lalgam a om a, South ah Juda lalgam a om ahi. Assyria te'n Israel lalgam hong dou in zou ua, huchiin Israel mite galmatin Assyria gam ah pi mang uhi. Hiai Assyria te chin dan ahi. Assyria te'n gamdangte a dou ua a zoh chiang ua, mite pi mang a, amau mite toh tengkhawm sak zel uh chih dan ahi. Tua banah Assyria gam a amau mi leh sate, a dan uh zui lou, a thumang lou leh a khelte kha mun dang a thonkhe zel uh chih dan khawng ahi. Hiai a Assyria ten Israel lalgam a zoh ua, mite a pi mang kum uh ahihleh BC 722 kum hi dia gintak ahi. Assyria ten Israel lalgam a va dou ziak uh ahihleh Mediterranean tuipi tan a thuneihna a neih ut ziak uh ahi. Ahia Israel taten Pathian thu ana mang hi leh uh, Pathian in Assyria te apan humbit lawtel ding a, pi mang in omlou ding uhi. Himahleh Pathian thu a man louh ziak ua melmate khut a piak a om ua, pi mang a om maimah uh ahi. Hiai lak vel kha Babulon lalgam ahi a. Hiai lak a mite kha kho khat leh kho khat kidou chih khawng ana thangsak petmah ua. Hiai khuate huchia a kidoudouna lam ua Babulon lalgam hong piang khia hi ahi. Hiai Mesopotamia leh Babulon gam kha i Bible ua kigelh mun mahmah. Tua kia hilou in, khovel laibute ah leh kigelh tam petmah hi. Babulon kumpi King Hammurabi i chih bang, naupang chikte nasan in a laibute ua a sim khak uh hi ahi. Code of Hammurabi chia kigen minthang mahmah bang leh i za kha lou di un a gintakhuai ahi. Tua banah Babulon toh kisai a Hanging Gardens of Babylon bang leh laibu a i sim khak uh ka gingta ahi. Hiai Babulon gam hong thupi mahmah a, a lalgam uh hon kek zel uhi. Babulon ten pathian tampi tak nei ua, gal a dou louh chiang un a pathiante lak ua khat thangpai a, Tigris leh Euphrates luite letsak zel a, tui chim a Babulon mite suse zel ahi chih gintakna nei uhi. Huaiziakin a pathian uh suklungkimna dia gal dou dou mai uh ana hi dan ahi. Huchiin, Babulon te kumpi Nebuchadnezzar in Israel tate leh a va dou khak dan khawng i Bible ah hoihtakin kigelh hi. Israel lalgam lah Assyria ten zou khin ua, a mite leh pomang khin ta ua, Babulon ten leh Juda lalgam hon dou ua, huchiin Juda gam a mite Babulon ah paipih uhi. Khatvei kia hilou in, nihvei thumvei va pi khia uh hi dan ahi. Babulon ten Juda gam apat a a mi pi khiakte lak ua Daniel leng tel kha hi ding a. Huchiin, hiai Babulon gam a saltanna ah tel kha in, huai gam a dia mi thupi tak va suak kha zuzen hi. Daniel sahang kho sunga a paihlutna mun uleh, Sadrak, Mesak leh Abednego i chihte mei laka a paihlutna mun uh leng hiai Babulon gam hi ahi. Ahia Pathian in amaute ompih in, hiai gam mite mai ah nasatakin tawisang hi. Babulon te hong hat deuhdeuh in, a nungin Assyria bang leh hon ukkhum uhi. A nungin Persia lalgam in Babulon hon zou a, Persia vaihawmna nuai ah hong om uhi. Persia kha hiai lak khawng a om ahi. Susa i chih uh, Bible a Esther laibu sim leh i thei ding a, Susa kha hiai lak a om ahi. Israel tate Assyria leh hiai Babulon a a saltan dan khawng uleh, Jerusalem temple lam dia a kik nawn dan khawng uh maban ah thuk zaw deuh in i sut sawm ding a. Tuni'n hiai Mesopotamia gam i chih a, Assyria leh Babulon om ahihdan leh, hiai gamte a Israel tate salmat a pi mang ahihdan khawng uh i sut in, Bible i theihna hon behlap dingin i gingta ahi. Tua ban ah, hiai video in Bible sim lunglutna hon got a, i sim chiang a theihsiamna hon behlap leng i lamen ahi. Midangte khualna i share sawn theih leh kipahhuai lou ding ahi. Entute Toupa'n hon vualzawl chiat hen. Kipak e.